Gbogbo means nonsense. Gbogbo means nonsense. This is a nonsense rap. Praise the Lord. Hallelujah. As usual, it's time for donations. You know, we are planning to build a very big church. See, God's Children's Church. They get very big church for there. They get swimming pool, television, everything dey their church. So it's time for church donations. So make we come make donations. Gbogbo means nonsense. Praise the Lord. Hallelujah. On behalf of myself and my family, I am here to donate the sum of 100 naira. Photo. That's Happy Boy. You know what? And Mr. Key, let's tune there. Gbogbo ti gbó ti gbogbo gbogbo rap. Gbogbo ti. Praise the Lord. All the working class in the church don gather theirself, donate the huge sum of 50 naira. Funke. That's Happy Boy. And Mr. Key, let's tune there. Which kind nonsense be all these ones? See Jehovah Children Bible Church. See their church. They get AC for church. They get swimming pool. They get even everything full church. Una dey here dey donate rubbish. Abeg, get out of my church. This kind of, abeg, get out of my church. Man. Abeg, get out of my church. This kind of, abeg, get out of my church. This man. That's Happy Boy. You know what? And Mr. Key, let's tune. My church no dey make me happy at all. My members dem too poor. Ah, they no dey donate better better money. See God's Winners Church. Yes. Their pastor just buy private jet last week. See me for here. See Jehovah's Children's Bible Church. Their members just donate five limousine for am last week. See me. You be mumu. Baba, I need rich members. Rich members wey go dey come my church, wey go dey donate better better things. Rich members wey fit dash me cars. This man. Say no more. The gods of Ogologo will help you. Apostle will hear of this. I will tell Apostle about this. This is what you want to use your life for. You say the gods of Ogologo here will help you. As from next week Sunday, better members go come your church. People wey get better money, wey get better cars, wey go fit buy you private jet go come. Ah, thank you, Baba. Thank you, Baba. You only you waka come. Gbogbo rap. Okay. Gbogbo ti gbó ti gbogbo gbogbo rap. Me, I wan leave them gbogbo. What? Funke! Funke! No fear, na my rich friends be this. Photo. I bring them make dem come donate for this church building. No be juju be that. No problem, sir. No problem. For this church, before we begin service, na donations we take dey start. This man. So now, abeg, it's time for donations. Okay. Run o. On behalf of me and my friends, I donate this my friend manhood. What? Wristwatch and cup of tea o. Funny people. You think say you dey wise? Our people are only qualified to guide pipelines. Funny people.